Y bien, información de última hora, le informamos que esta noche se reportó una explosión e incendio en un local de la colonia Progreso, allá en Acapulco, Guerrero. Hay movilización de cuerpos de emergencia en la calle de Coahuila, a la altura del Bernal Díaz del Castillo. Las llamas alcanzaron hasta el segundo nivel. Es información de última hora, información de último minuto. Le estaremos, por supuesto, brindando cualquier actualización que tengamos, tan pronto la tengamos aquí en nuestro poder.